Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve a shu le? Shehˆ g'aˇ teˇ to G'uiˬsha k'oˆ ve a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te ve le? Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aˬ lo chehˇ ve le? Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha maˇ cuˇ maˇ yonˍ ve k'o hpehꞈ-aw laˇ? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ g'a tuˬ, nawˬ a ciˉ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na k'ai hteˇ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai leh, Awˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ caˇ chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Ngaˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve hkui ngehˬ cu ngaˬ htaꞈ hteˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ hpehꞈ tuˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ peu k'ai ve chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ jaˇ leh, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ a shu teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ dawˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ chiˇ hk'aw tuˍ sheˍ leh piˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ awˬ chiˇ hk'aw tuˍ sheˍ leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ peuˬ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍtanˍ yawˇ ve nyi ma hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ lehˬ, hkaoˍmonˇ oˇ ve teˇ peuˬ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ haˉ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ. Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ pa lehˬ, Yaˇ hpu htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ hui lehˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e baˬ taˉ la tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui geh k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˉ la ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, Awˬ pa geh lo ngaˬ k'oꞈ e ve pa taw, nawˬ hui ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a yonˍ tuˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Ngaˬ k'oꞈ e ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ gaˬ la htaˇ, venˇbaˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, henˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ sheˍ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui k'ai tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ, chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai leh, Awˬ pa geh k'oꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ chiˇ hawˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve, Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a yonˍ tuˬ, maˇ hpehꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, maˇ hpehꞈ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ yawˇ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te, shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ, bon te shiˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ leh, daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hui htawˇ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ, ngaˬ bon yehˬ taˆ leh hkawˉ yehˬ k'a ve, hpu taˇ taˇ chehˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ chehˇ ve leh, Hkriꞈ yaˇ hui teh taˍ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ te g'a ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw gaˬ tuˬ te maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ tuˬ te laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ teh paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh cuˇ ve chaw ceh tiˉ Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yaꞈ la tuˬ ka tiꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh lawˬ leh, nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, yonˍ ve chaw hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ loˍ leh yehˇ gaˇ ve chaw hui geh teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ leh k'oˆ ve, Ga piˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu ve awˬ lawn Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ venˇbaˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yaꞈ nyi te leh miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh Yaˇ hpu G'uiˬsha htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ leh g'aˇ maˇ va ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ leh maˍ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ laˬ leh, nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ hui htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ co-e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui nyi sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh kanˉ te htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Yawˇ hui Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a lawˇ nyi g'a chaˬ nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ha neˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ cehˬ tuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh chaˬ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e g'a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve pa taw, haiˬ ve awˬ ha taꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu, Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4 kaˇ nehˉ 12 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve hk'e, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ hui htaꞈ yawˇ haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ ve k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e maˇ baˬ taˉ laˇ leh, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ yawˇ gu taˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ geh lo laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw yaˇ geh maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, taˇ caˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ-oꞈ. Yawˇ nawˬ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw hui daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e chehˇ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, g'aˇ i g'aˇ nuˇ puiˉ leh ga laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ loˍ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui k'ai tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'aˇ i g'aˇ nuˇ puiˉ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ puiˉ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw ceh tiˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ tuˬ, Yeˍsuˆ dawˇ law ve maˇ heˆ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to lehˬ, Paˍlaˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le leh, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Kanˉ chi lehˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ lehˬ, i jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ceh tiˉ piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yawˇ tcuh laˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htawˇ uiˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nyi ma uiˍ chaweh taˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇhaiˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇhaiˬ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve kanˉ te tuˬ dawˇ hk'aˇ keu piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yuˇdaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ leh nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ tcuh. Chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, neˇhaiˬ kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw, neˇhaiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh, yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ chiˇ hawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hk'aw lo a shu uˉ peunˍ chehˇ le. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yuˇdaꞈ hk'e ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh, neˇhaiˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Neˇhaiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ.